Kevin Holsgrove ar gig gornel. Seger yn ei cholli ddi. Wel, fe gododd Holsgrove i'n dda. A dim ond 3 munud ar y cloc. A oedd e'n Segura, tybed. Inside, Edgar. Cyfle Porch, Carl Louisi yn rhyddhau Paul Roberts. Paul Roberts yn cael ei herio, mae'n curo un, mae'n curo'r ail. A dyma gyfle, mae wedi claddu'r bel yn awdurdodol heibio'i Carl Edwards. Himed gol Paul Roberts y tymor hwn. Andrew Edgar yn ei hennill i. Mae wedi darganfod Tim Edwards fe ar flic drwy ddoi mae Hefryn yn ei chodi'n ddestlus dros Seger. Dyna gol dda. Hefryn a'r cyffyrddiad celfydd yna yn rhoi derwyddon cefn ar y blaen. Oes cyfle i Port ar o'n ôl, Carl Louisi i gyfeiriad. Carl Owen ar peniad. Wel, oedd e'n mynd am y gol neu oedd e'n chwilio am Paul Roberts. Warren Beatty yn canfod Paul Roberts. Paul Roberts ei chwith. Wel, fe fydd chydig yn siomedig ar ergyd. Richard Smart yn cael ei lorio gan Mark Powell. Wel, bydd rhaid i Mr Paul Thomas ddangos y coch. Yr ail felen i Powell. A fedrith Port fanteisio nawr. Munud yn weddill o'r gêm. Carl Jones. Kyle Jacobs. Mae'r bel yn tasgyd i ar Tim Edwards. Oedd hi'n galed iawn, Dafydd, ond y 3 phwynt sy'n cyfri. Da ni wedi chwarae'n well yn ystod y tymor yma, ond i colli gemau. Y peth pwysig heddiw ar ôl gael 2 canlyniad sal yn Bangor a Port Talbot, oedd dod yn ôl heddiw a gael y 3 phwynt.